Ngunyan, iyo po ang ika-14 Domingo sa ordinaryong panahon. Sa satong pagtiripon ngunyan, pinapahayag ang mga tataramon bilang sarong tabang sa mga nagtitios, asin mga tawong warang kakayahan, magsabot na ang Diyos ang mapakusog sa sainda. Buksan ta ang satong mga puso, asin maghagad ng kusog sa Diyos. Pagkamuot na hali sa satong mga puso, asin pagtabang sa iba pa, ang padagos na pangapudan sa satuya. Sa pagsabot kan mga tataramo na ini, makakamtan niyato gabos ang kaginhawahan sa satong buhay. Matindog po ang gabos sa pagpuon kang banal na misa na pamamayuhan ni Reverend Father Erwin Peraha. Sa ngaran kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong Espiritu. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Padre. Ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kaburawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. O Diyos, nahulikan ka pakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaaban. Sa imong mga paratubod tawan an banal na kaugmahan, tanganing an mga hinawas mo sa kauripnan nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Anenot na babasahon, minaagyat sa to na magsarig sa Diyos asin mamuot sa kapwa. Ang satong paging dayupot sa Diyos, magiya sa tunay na pagkamuot asin kahusayan sa satong buhay. Mga tugang ang enot na pagbasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Pakataram nin siring kan kaguranan, luminaog sako an espiritu. Pinatindog ako sa sakong mga bitis, asinadangog ko an kaulay ko. Nagsabi siya sako, aki nin tawo, sinusugo taka sa mga Israelita, sa mga nagtumang asin nagtalikod sako. Sinda asin ang sa indang mga magurang, nagsumbikal sako sagkod ngunyan mismong aldaw. Mga aki na matagas ang nalawgon asin puso, ang sinusuguan ko sa imo, tanganing masabihan mo. Siring ang sabi kan kagurang ng Diyos, magdangog sinda o dai makilabot, tasutil na harong sinda, maaraman lamang ninda, na igwanin propeta, sa tahaw ninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An samong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Ang samong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Pasiring sa imo iniitaas ko ang sakong mga mata. Ika na nagierok sa langit, siring kan mga mata nin mga surugoon, na pasiring sa kamot kan sa indang mga amo. Ang samong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Siring sa mga mata kan mga lingkod na babae na pasiring sa kamot kan sa iyang ama. Siring man ang mga mata niya mo pasiring sa kagurangnan na samong Diyos. Sagkod na kaugayan kami. Ang samong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Kaugayi kami, kagurangnan, kaugayi kami. Huli ta ikinakaungis kami nin paghamak. Huli ta ikinakaungis an samong kalag, kan mga pag-ulog-ulog kan mga layaw, an paghamak para sa mapagpalangkaw. Ang samong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Sa ikaduwang babasahon, hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ipinaabot ang pag-akot niya kan sayang mga kaluyahan bilang sarong biyaya hali ki Kristo. Sa pag-ako asin pagpahalaga kan sa tong mga limitasyon, huli taan kusog kang Diyos nagiging lubos sa sato, asin ang sayang grasya tama para sa satong mga pangaipo. Ang mensahe kang pagbasa naglalaom sa importansya kan pag-ako asin pagtitiwala sa Diyos, maski na may mga kaluyahan kita, ang nagtutubod ng tunay na kusog asing kaginhawahan sa satong mga buhay. Mga tugang ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ta ako si Pablo, tanganing di ako manggana sa kaugmahan, huli sa labi-labing kadakulaan kan mga kapahayagan. Tinaawan ako ning tunok sa laman, sugo ni Satanas. Sa paglanog sako, tanganing day ako manggana sa kaugmahan. Manungod ka ini, tulong beses kong kinaulay ang kagurangnan, na mawara lamang sako. Alagad siya nagsabi sako, igo na sa imo ang sakong grasya, taang kapangyarihan na lulubos sa kaluyahan. Kaya urog kaugma kong iuorgulyo ang mga kaluyahan ko.
tanganing mag-erok sako ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya ikinakaugma ko ang mga kaluyahan, ang mga pagtuya-tuya, ang mga kasakitan, ang mga pagtugis, asin ang mga kahurasaan, huli kay Kristo. Tapag ako nagluluya, dangan ako makusog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Inapod na maging banal, sinugo na maging naarogan, lakaw sinirukyaw, ang maray na bareta. Alleluia, alleluia, alleluia. Han kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagpuli sa sadiring banwaan, kaibahan an sa iyang mga disipulos. Pagabot kan aldaw na Sabado, nagtukdo siya sa sinagoga. Kadaklan kan mga yaon duman, pakadangog sa iya, nagngalas asi nagsabi, sain siya nag-adal. Ano an mga itinukdo sa iya, tasiring an mga milagro na minagikan sa iya. Bakong iyo ini an karpentero, na aki ni Maria, natugang ni Santiago, Jose, Judas asin Simon. Bako daw na an sa iyang mga tugang na babae sa tuyang kahimanwa. Inigabos sa indang ipinagkulog sa buot. Si Jesus nagsabi sa inda, sa dagang tinubuan, sa tahaw nin mga kadugo, asin sa sadiring harong, pinaghahabuan an propeta. Dai siya magibonin ano man na milagro duman. Nagkapira sa ng mga may helang an sa iyang dinutan kan kamot asin binulong. Sa iyang ipinagngalas na daisinda nagtubod. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos, maray na aga sa Indo kabos. Ngunyan na ika-14 Domingo sa ordinaryong panahon, an satuyang mga pagbasa, binapagirumdum sa satuya, kan satuyang mga inakong katungdan, bilang mga propeta, sa bagsik kan bunyag, na satuyang inako. Bilang mga propeta, inaapod kitang maging dayupot na mga saksi kan satuyang kagurangnan. Asin sa satuyang pagsimbag sa iyang pangapudan, dai kita maglaom, na kita mag-aako nin onra, kaginhawahan, asin pagmidbid. Ninhuli takon kita masimbag sa iya, may mga tawong dai matubod sa satuya, asin huhusgahan kita susog
sa saindang pagkamidbid sa sato. Alagad sa tahaw kaini, sinasadol kita na magpadagos. Ninhulit akon anuman ang satuyang mga kakundian asin kaluyahan. An grasya kan mahal na Diyos, iyo an minapano asin minapakusog sa satuya. Tanganing sa tahaw kan mga kadipisilan, asin da ipag-ako, padagos lugod kitang maging maisog sa pag-utob kan sa tuyang misyon, na maging mga mensahero kan Diyos para sa iyang banwaan. Kunihilingon niya to mga tugang, ining tulong karakter na igwa kita, puon sa enot na pagbasa, kay Propeta Ezekiel, sa Ebanghelyo, an sa tuyang kagurangnan, asin pagabot man ki San Pablo, sa satuyang ikaduang pagbasa ngunyan, sinda nag-agi manin mga eksperyensya, ninda ipag-ako. Si Propeta Ezekiel, pinatanida na kan Diyos na siya susugoon sa mga Israelita na yaon sa Babylonia. Na maski na nga ni yaon sinda sa pagkakapatapok or in exile, padagos man giraray sindang naging mga masumbikal, asin matagas ang puso. An kagurangnan nagsabi ki Ezekiel, magdangog sinda o dai makilabot, linhuli tahali sinda sa sutil na harong. Aramon lang ninda, lamang ninda, na igwanin propeta na yaon sa saindang tahaw. Gustong sabihon kay ini mga tugang, maski na nga ni dai dinadangog, padagos man giraray sa pagpahayag kan tataramon kan Diyos. Sa satuya na panahon ngunyan, kadakol an habong magdangog sa mga tataramon kan Diyos. Alagad para sa kagurangnan, ang mas importante, yaon kita dyan. Padagos na nagpapahayag kan sa iyang tataramon. Kung ginigibon niya toan sa tuyang katungdan, daitulos kita mag-expect na magkakaigwanin bungaan sa tuyang mga pagtaram. Takon halangkawan sa tuyang expectations. Asin nagahanap tulos kita nin bunga, tibaad ma-prostrate kita. Tibaad panluyahan kita nin buot. As messengers of God, we are only to plant the seeds of His Word. And pray na lugod ang mga tataramon na sa tuyang itinataram, ang mga ginigibon niyato na nakapatugmad sa Ebanghelyo kan sa tuyang kagurangnan. Sarong aldaw magkaigwanin bunga. Iyan ang sa tuyang pakatandaan enot sa gabos. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan, an kagurangnan dainako o daiinako sa iyang sadiring banwa. Duman sa Nazaret kung sain siya nagikan.
Gayod ang mga puso kan mga tao duman, siring man kaining mga Israelita sa Babylonia. Matagas, asin mga masumbikal. Kung magigiramduman nindo mga tugang supag-apod ni Jesus kina Natanael. Bago inapod ni Jesus si Natanael, ipinamidbid mo na niya o siya ni Felipe kina Natanael. Asin si Natanael nagsimbag, may marhay daw na magikan sa Nazaret. Gayod mga tugang ini an patunay. Nakakadaklan duman sa Nazaret, bako marahay. Asin kan siya yao na duman, nagtutukdo sa sinagoga, kadakol sa iyang mga kahimanwa, anda inag-ako sa iya. Imbis na akoon an sa iyang tinataram, sa indang hinusgahan kung si Isay ang nagtataram. When people don't like the message, they shoot the messenger. Hinusgahan an satuyang kagurangnan. Baku iyo ini an karpentero. Baku aki siya ni Maria. An sa iyang mga paryentes, iyo sina Judas, iyo sina Santiago, Jose, Juda, asin Simon. Bako daw an sa iyang mga paryentes na babae, digdi sa to. Taka ito mga tugang, mayo manin exact na tataramon sa relative. Kaya maski paryentes mo iyan, ang term na ginagamit ka ito is tugang. Dahil kita malibong mga tugang, ta si Jesus, solong aki ni Maria. Mayong ibang aki si Maria. Kaya ining tataramo na tugang, it refers to the relatives of Jesus. Hinusgahan si Jesus sa iyang ginikanan. Dahil sinda makatubod na ining karpenterong ini na sa saindang pagmidbid, magkakaigwa nin siring nakadunungan or wisdom naan sa iyang mga kamot makakahimo nin mga milagro. Namunduan kagurangnan sa iyang naobserbahan. Kaya dai siya nagibunin milagro duman. Hinusgahan nindaan kagurangnan nin hulita naging pamilyar sinda sa iya. And familiarity breeds contempt. Dainin da binukasan sa indang mga puso sa mensahe kan kahadean nin Diyos. Sa paagi kan sa iyang mga tataramon asin gibo, huli kan katagasan kan sa indang puso. Alagad sa tao kaini mas kinangani dai sinda nagtubod sa iya, dai siya pinanluyahanin buot. Kundi pinadagos niya kun ano ang kabutan kan sa iyang ama na nagsugo sa iya.
mga tugang an inagihan ni Ezekiel asin kan satuyang kagurangnan. Sarong pagirumdom sa satuya na bilang sarong Kristiyano asin susog sa bagsikan bunyag na inako niya to. Kita may mga misyon man digdi sa kinaban. Asin sa pag-ako niya to kaini, asin sa pagsunod sa dalan na maawot palakawan, kan kagurangnan sa sato, maglaom kita nakadakol kitang aatubangon na kadipisilan, ninhuli kan mga tawong nadaima ako sa satuya. Pwedeng an mga daipag-ako na ini, magikan sa satuyang sadiring komunidad o sa satuyang pamilya mismo. Iniman ang sakuyang inagihan mga tugang. Minalaog pa sana ako sa seminaryo sa mga relatives me ang nagkomentaryo ay inako palan ngaya sa seminaryo ito ngayang aki ni Herminia. Paano man ngaya ito maaako, dahil nga ngaya nakakataram ning letrang R. Bako ngayaan pinipili ngayang magpadi, dapat ngaya perpektoan hawak. Dapat ngaya mayong kabaraanan. Hilingan na ngaya itong dungo ngaya ka ito, pango baga ngaya. Inako baya ngaya ito sa seminaryo. Kanako madali ng ordinahan, ang naglalakop na istorya sa sakuyang komunidad, nadili ngaya iyan sa ordinasyon ta alkoholik. Dahil nga ni ako nakakaubos din duwang buting beer. Alagad ka na ordinahan na, tahalos gabos gustong maging paryentes. Ay, uni nga yaso pamangkin ko ngayon. Totoo man ang God ang sinabi kan pa sarong padi na inordinahan. Nagpupuon pa sa nangaya ako sa paglaog sa seminaryo, ang pamilya ko sa nangaya na nagsusuporta sa ko. Iyo ang sakuyang immediate family. Kana ko ngaya naging padi na sa ordinasyon ko ngaya, kadakol na ngaya akong naging relatives na daig ko ngaya midbid. Accepted iyan mga tugang. Dalong-lalo na kung kita mataram kan katotoohan, manunungod sa Ebanghelyo. Ultimong kapamilya ta da imatubod sa sato. Pagtutuya-tuyaon kita, pag-uulog-ulugon. Masasabihan kita, hilingan na ngaya. Nagpapakabanal ngaya, taata na ngayang makasaalan man. Ang katotoohan mga tugang, makasaalan man talaga kita gabos. Alagad, sa tao kan sa tuyang mga kakundian, tagihinguwa kita na utubon kung ano ang sa tuyang misyon, digdi sa kinaban. Taan anuman na kaluyahan na igwa kita, pinapanuan kan Diyos. Basta nagiging dayupot kita sa pagsagibo kan sa tuyang mga misyon. An sa tuyang mga kaluyahan, pwede niya itong gibuhon na kusog, inspirasyon. An mga daipag-ako sa satuya,
iyulugod an magdara sa satuya na mas urog pa. Nagibuhon yato an satuyang mga katungdan. Tasabi ko nga ni, kasubago, mga tagatanom lang kita kan pisog kan tataramon kan Diyos. Sa satuyang pagtaram, sa satuyang mga gibo, na nakapatugmad sa ebanghelyo kan kagurangnan. Sa satuyang pagpamibi, lugod an anuman nagibo niyato sa kinaban na ini, na paghapahayag kan sa iyang marhay na bareta, magbunga sa ngapit na panahon. Kung bako man ngun yan, na panahon na ini, kundi sa mga masunod gayon. An magigibuta lang iyo an maging dayupot kita sa satuyang mga misyon. Asin an mga persekusyon, an mga pagtuya-tuya, asin mga pag-ulog-ulog, dahil lugod, magdara sa satuya sa kaluyahan. Asin lugod, maging inspirasyon niya to ang naging buhay ni San Pablo. Sa pagpahayag niya kan tataramon kan Diyos, mapakumbaba niyang inako na siya maluya, alagad sa tao kan sa iyang kaluyahan, idinusay niya ang gabos sa kagurangnan. Kaya nakuan niyang hampangon ang mga kamudahan, persekusyon, asin kasakitan, asin nagibon niyaan sa iyang misyon. Aram niya na ang Diyos danay na yaon sa iya, tanganing itao sa iya ang kusog na sa iyang kaipuhan, sa tahaw kan mga kaluyahan na sa iyang namamatean. Iniman lugod ang satuyang maging attitude sa mga pagkakataon na pinanluluyahan kita sa pag-utob kan satuyang misyon. Magsarig kita sa iya, sa tahaw kan satuyang mga kahaditan na satuyang namamatean. Huli kan daip mga pag-ako sa satuya. Paghusga sa satuyang pinaghalian, asin iba pang negatibong komento, mantang kita nagbabalangibog kan tataramon kan Diyos. Pakaisipon ta na ang sinabi sa English na when God calls, He sustains. Kung ang Diyos sinugo kita, na ipahayag ang sa iyang tataramon sa kinaban, sa anuman na pagkakataon na kita makapagserbi sa iya. Maglaom kita, na yaon ang sa iyang danay na pagsurog, asin pagmangno sa satuya. Dahil lugod kita matakot, asin mawaranin paglaom. Dahil kita mag-asa sa satong sadiring kusog, asin sa mga material, asin kinabano na bagay. Kundi magsarig kita sa kapangyarihan kan Diyos. Tanganing dai kita matakot sa mga kagabatan na satuyang aatubangon, sa pagpapapusog kan sa iyang kahadean, digdi sa kinaban. Huli kan satuyang maisog na pagsimbag, sa iyang pangapudan na maging sa iyang mga propeta. Matindog po kita. Asin ipahayag niya to an satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos,
ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo. Asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halik sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nanitaw. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin nilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadayan daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kanama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nag-aaram na an Ama, nakikiulay sa to sa manlain-lain na kamugtakan, mamibi kita na madangugtaan sa iyang tingog, asin maghimate kan sa iyang mensahe. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, maghulit kang tataramon kan Diyos na may kusog buot, asin may isabuhay ini na may pusog na pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang na Kristiyano, mapakusog sa pagsunod kay Kristo, andalan, katotoohan, asin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga pamilya, mga katuod, asin kahimanwa, na maging bendisyon para sa to, magdanay sa pagkamuot kang Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga nagagabatan sa buhay, makamate kang pagpadangat kang Diyos, huli kang pagmakulog kan sa idang mga pamilya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong mahal sa buhay, nayauna sa pag-iriba kan mga banal, talingkas sa mga kahorasaanin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan tabangi kami sa gabos niya mong gibungon niya na simana, ansa mo yang mga tataramon asin mga gibo magin borabod nin kaugmahan para sa mga nasasabatan niya mo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang misa po niya to, may intensyon pasasalamat, dulot ni Amira Karin Cortisano. Salamat. No
Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang tanganin ang sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan ang atang sa saymong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sayan ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo araw-aldaw sa gawi nin langit no nabuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saymong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamate kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanurgaan nangani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Langit asin daga, manukan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitaasan, usanna, usanna sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitaasan, usanna, usanna sa kaitaasan, usanna, usanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo niyang kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, tinsiring sa langit, sa mong kakanon sa arwan lang, itao mo sa muyangon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinabatawan niya mo, at mga nagkakasala sa muya, at sinare kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan.
Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pagsalakan hawak sa pagkawan ng Diyos sa Kristo, magdas at nag-aabay sa buhay na dahil sa mga pagsaya mga hawak sa Diyos sa Kristo, ang mga dahil kasalan kan Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, pako kong Mga maninigo, maninigo, ni ni kamagdagos kamagdagos sa sa kuyang kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan.
Pagmamibi kita. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na mga napano nin kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, nobis poso exilium ostende. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus it animam, ut dignum pilitui habitaculum ipici mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Enot, sa maabot pong Hulyo 20, 2024, iyo po ang ikapito kan 7 Sabados. Siring po sa nakaugalian, may prosesyon Aurora sa oras na alas 4 nin maaga, poon sa Barangay Sugod, pasiring digdi sa satuyang Parokya asin Diocesan Shrine. Pag-abot sa shrine, mapamibi kandanay na nobena kay Nuestra Señora de Salvacion, asin magkakaigwanin pakumpisal. Pagkatapos kandanay, pagpamibi kandanay na nobena, masunod ang banal na misa. Ikadua, sinususpend mi po muna ang alas 9 nin aga na misa pag weekdays, poon Lunes hanggang Sabado, tangani pong matauanin oras ang ginigibong renovation kan sa tuyang retablo. Kaya mayo po muna ang alas 9 nin naaga nin misa, pag Lunes hanggang Sabado. Padagos man po ang sa tuyang fundraising projects, available po ang alkansya nin pagkamuot sa satuyang opisina. Ini pong alkansya na ini, pwede po nindong hulug-hulugan, kan mga barya nindo, o kung may mga papel ka mo dyan. Asin, pag may mga okasyon sa indong buhay, siring kan birthday, anniversary kan kasal, pwede po nindong darahon digdi sa oras kan mga misa, asin i-offer o idulot. Pwede man po pag Domingo, pag panuon ang alkansya, idulot po nindo sa banal na misa. Pag kuha po nindo sa opisina, mawalat lang po kamong 100 pesos
Sa in po iyan na 100 pesos. Tangani pong makapagibo naman kita nin mga koron na ginigibong alkansya. Ika-apat, ini po ang total mass collection kanakaaging Domingo, June 24 to July 3, 2024. Nagabot sa 79,011 pesos. Ang second collection kaini para po sa tada program as in Obulum Sancti Petri. Sa daily masses, ang total collection niya to is 7,586.75. As in sa 6:30 a.m. na misa, ang first collection 3,954 pesos and 50 centavos. As in ang second collection 919 pesos. Ang second collection na ngunya na Domingo para sa Pro Seminaryo. Fiesta Mass Report. Sa mga Fiesta Masses po niya to, sa 6:30 a.m. ang first collection 8,877.75, mantang ang second collection 1,805.25. Sa alas 8:30 ni naaganin misa, ang collection 9,999.25 centavos. As in ang second collection 1,345 pesos. Ang 9:30 ang misa konselebrada, ang first collection 8,702 pesos. As in ang second collection 2,143 pesos. As in sa alas 4:30 na misa pagkahapon sa piyesta, ang first collection 3,238 pesos and 50 centavos. As in Mayo po nin second collection. Ang total 36,110 pesos and 75 centavos. Special project report. Kanakaaging Domingo, ang total cash on hand na igwa kita is 2,239,137 pesos and 25 centavos. May naglaog naman pong donations kan mga nakaaging aldaw amounting to 78,000. Kaya as of July 5, 2024, ang total cash on hand na igwa kita is 2,317 pesos, 317,137 pesos and 25 centavos. Pasasalamat po sa mga donors and benefactors kay Gerald Cinco, Anonymous, Mr. Clarkson de las Alas, Evelyn Delbo, Shrine Council Member Encargado, Di Maria de Sapaw, asin Brother Jojimar. Asin sa saindo po gabos, napadagos na nagsusuporta asin nagtatabang sa satuyang parokya, asin Diocesan Shrine, Diyos ang magbalos sa saindo gabos. Salamat po. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. idukoan payo para sa bendisyon. Ang Diyos ingabos na nga magbugtakan sa indong mga aldaw sa iyang katuninongan, asin magwaras sa Indo kan mga balaog nin sa iyang bendisyon. Amen. Danay na iligtas niya kamo sa gabos na kawarasaan, asin pakusugon an sa indong mga puso sa iyang pagkamuot. Amen. Mantang kamo naging mayaman, hulikan mga balaog nin paglaong pagtubod asin pagkamuot, kamo magin mga mahigos sa gibo sa presenteng buhay, asin maugmang magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva!